Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan tawaran cinta dari seseorang yang tergila-gilakan kamu. Dan siapakah orangnya? Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu seperti apakah tawaran cinta dari si dia, seseorang yang crazy for you atau tergila-gilakan dirimu. Kita teruskan saja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, kita mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia, seseorang yang ingin menawarkan cintanya, seseorang yang tergila-gilakan kamu. Nah, kita cuba tarik energi si dia saat ini ya. Okey teman-teman, kita cuba cari tahu siapakah dia, seseorang yang ingin menawarkan cintanya kepada kamu. Apakah tawaran cinta yang ingin dia tawarkan seseorang yang begitu tergila-gilakan diri kamu? Kita cuba lihatkan ya, gambaran besar tentang seseorang ini ya. Wow, view from above. Ini ada beberapa energi yang saya tarik di kad ini teman-teman ya. Orang ini secara keseluruhan akan melihatkan kepada gambaran yang lebih besar. Okey? Seperti jika dia ingin membuatkan sebuah keputusan, sama ada ingin meneruskan hubungan ini atau ingin membawa hubungan ini ke jenjang yang lebih serius, dia akan melihatkan gambaran yang lebih besar. Seperti orang sekelilingnya, apakah kesannya ketika dia menjalankan hubungan ini dengan kamu dan bagaimanakah ke depannya nanti. Nah, daripada gambar ini ya, saya melihatkan orang ini berfikiran terbuka. Seseorang yang berjiwa petualangan, sangat menyukai sesuatu yang mencabar. Dia tidak suka dikekang dan sangat menyukai kebebasannya. Kerana ada ya, hot air balloon ya, balon-balon ini yang terbang ya, menunjukkan jiwa bebas dari orang ini. Entah mengapa daripada kad yang sama, saya menarik energi seseorang yang seperti, mungkin ini tidak akan resonate dengan semua orang teman-teman ya, beberapa di antara kamu, sebahagian kecil ya, mungkin berdilin dengan seseorang yang mempunyai keturunan yang not commoners like us, bukan orang biasa seperti kita. Beberapa di antara kamu, sebahagian kecil ya, bukan semua, mungkin berdilin dengan seseorang yang mungkin ada keturunan darah raja, darah sultan, royal families. Entah kenapa ya, saya menarik energi yang seperti itu dari kad ini. Nah, ini sudah pasti tidak akan resonate dengan semua orang, tetapi ada sebahagian kecil energi yang menunjukkan beberapa di antara kamu berdilin dengan seorang yang sangat famous, seperti selebriti, artis, atau mempunyai keturunan darah raja, darah diraja ya, bukan commoners, orang-orang yang biasa seperti kita. Entah mengapa ya, mungkin ada kaitan dengan darah raja di sini. Nah, di sini saya mungkin silap, tetapi saya menarik energi yang seperti ini. Okey guys, kita teruskan ya. Narrow pathway, tread thoughtfully. Okay, seseorang yang merasakan ya, seseorang yang menjalankan lika-liku kehidupan yang agak mencabar, jatuh bangun ya dalam sebuah kehidupan. Orang ini mempunyai banyak pengalaman berjaya, pengalaman gagal, jatuh bangun, pengalaman hidupnya banyak melalui lika-liku kehidupan, seperti harus merentasi ya gunung ganang ini. Tetapi walaupun sedemikian, dia seorang yang tetap ya meneruskan perjalanannya. Dia tidak seperti komplain ya, merungut akan kesukaran hidupnya, tetapi dia tetap mengambil ini semua sebagai sebuah cabaran hidup dan tetap akan menerusi ya perjalanan ini dengan sangat berhati-hati. Tetap fokus dan maju ke depan.
Orang ini mempunyai sikap optimis teman-teman ya, dan akan jalan saja, akan melakukan sesuatu itu dengan penuh berhati-hati. Kerana dia seorang yang sangat sukakan cabaran teman-teman. Seorang yang berjiwa bebas dan dia merasakan apa pun yang diberikan oleh alam semesta kepada dirinya, sama ada perlu ya mengharungi lika-liku kehidupan yang seperti ini, banyak halangan, cabaran, banyak penundaan, ketidakberhasilan, dia tetap akan meneruskan hidup ini dengan penuh fokus, penuh optimistik ya, dan akan melalui semua ini dengan penuh sikap berhati-hati. In the flow, everything is smooth sailing. Wow, ini sangat sinkron dengan kad yang barusan dibuka ya. Dia merasakan teman-teman mengalir sahaja, mengikuti arus, bagaimana alam semesta membuka ya jalan ini untuk dia ikuti sahaja. Take it as it falls ya, seperti apa yang datang dia ikut sahaja dan tidak akan cuba melakukan sesuatu yang bercanggah. Dan walaupun ya di sini kamu lihat ada gunung ya, yang menunjukkan orang ini juga sedikit keras kepala sebenarnya, agak sukar diatur ya, tetapi dia tetap mempunyai caranya yang tersendiri dan dia seperti santai ya, mengalir sahaja. Dia merasakan jika dia mengalir sahaja, tidak cuba mengekang, mengontrol sesuatu yang di luar kawalan dia, maka segala sesuatu itu akan berjalan dengan baik. Nah, ini menurut dia. Kita lihat lagi ya. Entah mengapa ya, banyak gambar yang terapung-apung di sini ya. Sama ada orang ini banyak travelling ya, menggunakan flight, penerbangan. Suka terbang ya, seperti seekor burung. Sukakan kebebasan. Terapung-apung ya, perasaan dia seperti in cloud nine ya, terapung-apung. Ataupun orang ini, saya tidak tahu teman-teman ya, sama ada dia bekerja ya di bahagian penerbangan, perkapalan, sesuatu yang berkenaan dengan udara atau di laut ya. Ada kegiatan ataupun pekerjaan yang lebih ke arah itu ya. Ataupun orang ini simply semudah ini, tidak pernah menaiki penerbangan seumur hidupnya. Ataupun tidak pernah ya menaiki kapal seumur hidupnya, kapal yang besar ya, something like that. Atau seseorang yang sudah cenderung menaiki kapal atau sering menggunakan flight ya, penerbangan untuk menuju destinasinya. Nah, sama ada pernah menaiki atau tidak pernah menaiki langsung hampir seumur hidupnya. Tetapi dia tetap optimis, tetap percaya ya akan ada sesuatu yang seperti jalan yang terbuka ke depannya nanti. Begin now, wow. Take your first step. Orang ini seperti beberapa di antara dia ya, mungkin sudah agak berusaha, sudah agak berusia, tetapi usaha itu baru dimulakan sekarang. Maksudnya seperti waiting for the perfect timing, dan dia merasakan sudah agak berusia, berumur teman-teman ya, tetapi masa atau detik itu adalah sekarang untuk memulakan sebuah usaha baru, membuka perniagaan. Setengah orang teman-temannya dalam lingkungan 40-an, barulah dia dapat mencapai ya, sesuatu di dalam hidupnya. Nah, detik penentu ini tidak terletak di tangan kita, sepandai apapun kita teman-teman ya. Detik penentu itu terletak di tangan Sang Pencipta. Nah, mungkin ini adalah momen yang tepat. Beberapa di antara dia dalam 38 ke atas, 40-an, 50-an baru memulakan sebuah usaha. Nah, jikalau kamu berdiri dengan seseorang yang usianya begini ya, fokus orang ini lebih kepada kehidupan dan pekerjaan. Sudah tentu teman-teman ya, secara natural ya, secara alami, ketika kita sudah matang dari segi usia, kita sudah tidak begitu mementingkan cinta dan perasaan. Kita seperti ada fokus lain yang lebih penting. Seperti sikap matang ini, sikap matang yang seperti ini merubah ya cara kita, sudut pandang kita, cara kita berfikir, dan fokus kita tiba-tiba ya tidak lagi seperti bucin ya, budak cinta. Kita lebih memfokuskan ke arah memperbaiki diri, memperbaiki kehidupan. Ada fokus-fokus lain yang lebih penting. Nah, beberapa di antara dia mungkin ya sebelum ini mungkin bekerja dengan seseorang, tetapi kini membuka perusahaannya atau memulakan perniagaannya sendiri. Sama ada restoran ya, yang berkaitan dengan makanan, minuman, travelling ya, ataupun pelancongan, apa sahaja. Mungkin ya membuka car wash ya untuk mencuci kereta. Dia mungkin menjadi ownernya. Kita tidak tahu teman-teman ya. Ini terpulang kepada cita rasa, minat masing-masing ya. What is your passion?
Nah, tidak tertakluk kepada pekerjaan apa, saya menangkap orang ini sangat sibuk dan mungkin sedang memberikan penundaan kepada kamu terhadap hubungan ini. Hubungan yang sering ditunda-tunda, on off, kerana dia ada fokus lain yang lebih penting. Mungkin juga sedang travelling ya, dan mengenali orang banyak, dan dia seperti hilang fokus kepada kamu ketika ini kerana seperti bertemu dengan orang-orang baru. Ketika dia memulakan usahanya dalam perjalanan ini, perjalanan kehidupan ini ataupun memulakan hasil baru, pekerjaan baru, travelling ke tempat-tempat yang berbeza, dia mulai bertemu dengan orang banyak. Nah, ini membuatkan dia seperti hilang fokus kepada kamu saat ini. Itu yang saya tarik di sini ya. Dia banyak bertemu orang-orang baru di dalam hidupnya. Kita lihat lagi ya, siapakah dia. Dan dia baru memulakan ini sekarang ya, di usia sebegini. Journey by the moonlight, believe in magic. Nah, walaupun permulaannya lambat teman-teman ya, ini tidak mematahkan semangatnya. Dia percaya bahawa tidak ada titik terlambat ataupun sebagainya. Jikalau ada keinginan, jikalau ada kemahuan, pasti ada jalannya. Tidak kiralah berapa umur kamu ya, 50, 60, 70, selagi kita ada tenaga. Why not? Why not? Tidak ada siapa pun, ya mungkin ramai akan berkata, ya kamu sudah berusia. Itu menurut pemikiran orang teman-teman ya, sebenarnya tidak ada titik terlambat untuk kamu. Jika kesedaran itu wujud sekarang, why not lakukan sesuatu? Kita hanya hidup sekali teman-teman. Ketika kita diberikan peluang, diberikan kesempatan, why not give it a try? Daripada ketika kita meninggal dunia, kita pergi meninggalkan dunia ini, kita tidak pernah mencuba. Maka take that chance, mencuba ya. Orang ini mencuba sesuatu yang baru dan mungkin akhir-akhir ini memulakan sebuah journey ya, perjalanan yang begitu menakjubkan. Dia mungkin melakukannya baru-baru ini sesuatu yang tidak pernah dia lakukan sebelum ini. Pekerjaan baru, melaksanakan hobi ya, sebuah hobi kepada pekerjaan yang sudah dia hasratkan selama ini. Melakukan sesuatu yang agak bercanggah, berlainan dengan apa yang dia lakukan sebelum ini. Mungkin dia bekerja begini, tetapi sekarang dia membuka perusahaan sendiri yang sangat berbeza dengan pekerjaannya. Nah, mungkin kerana dia baru menemukan ya, kelebihan di dirinya yang dia boleh melakukan ini. Contoh terbaik ya, daripada seseorang yang mungkin ya, pekerjaannya menyembelih ayam kononnya ya. Contohnya teman-teman, mungkin dia menyembelih ayam di pasar. Tiba-tiba dia menukar profesi menjadi seorang penyanyi yang terkenal. Why not? Mungkin sewaktu di pasar ya, sewaktu menyembelih ayam ataupun apa yang dijual di pasar pagi, pasar petang dan sebagainya, dia mungkin sering bersenandung. Tanpa dia sedari, dia mempunyai kelebihan untuk menyanyi. Nah, daripada seorang yang bekerja di pasar pagi, kemudiannya bercanggah ya, agak berbeza dengan pekerjaannya. Dia menjadi seorang penyanyi yang sangat popular. Nah, ini hanya sebatas contoh. Maksud saya teman-teman, dia melakukan sesuatu yang benar-benar berbeza dari apa yang kamu ketahui. Itu yang saya tangkap di sini. Kita akan lihat lagi kerana orang ini mempercayai kepada sebuah keajaiban. Ketika momen itu tiba, maka cita-cita ini terlaksana. Uncovering treasure. Nah, ada harta karun yang tersembunyi di sini ya. Sesuatu yang hidden, yang tersembunyi, tetapi akhir-akhir ini seperti terungkap ya. Kebenaran yang terungkap, sesuatu kelebihan yang being discovered. Menemukan sesuatu di dalam dirinya. Seperti apa yang ditampilkan kepada kamu berbeza dengan siapa dia sebenarnya. Nah, di sini dengan jelas menunjukkan beberapa di antara kamu tidak begitu mengenali orang ini dengan lebih dalam ya. Mungkin kamu juga tidak tahu pekerjaan sebenar dia apa, latar belakang keluarganya. Mungkin ada seseorang seperti Prince Charming ya, daripada keturunan raja yang hanya berpakaian seperti orang biasa. Nah, kamu fikirkan dia hanyalah cowok-cowok di kota ini ya, orang biasa ataupun cewek-cewek biasa. Tanpa pengetahuan kamu, mungkin orang ini ada darah di raja. Seperti itu teman-teman. Nah, di sini teman-teman, ada sesuatu yang misterius mengenai orang ini dan banyak yang tidak dia ungkapkan kepada kamu. Tetapi apapun itu, ketika dia menyedari ya, walaupun dia tidak begitu memfokuskan kepada perhubungan, ketika dia menyedari kamu adalah orang yang dicintai,
dan dia ingin menawarkan cintanya kepada kamu. Ini sebatas energinya sahaja ya. Nah, beberapa di antara dia juga boleh memainkan alat muzik. Kamu lihat gambar ini teman-teman ya. Bukan saya sengaja ingin mengulangi ya. Seseorang yang seperti meniup seruling ini ya. Mungkin seseorang yang sangat berjiwa seni. Mungkin sering berada di atas panggung ya, di atas pentas ya. Di Malaysia kita tidak katakan di atas panggung ya. Kita sebutkan sebagai di atas pentas yang membuat persembahan. Di atas panggung, seorang seniman berjiwa seni menyukai alat muzik, boleh memainkan beberapa alat muzik atau mungkin ini adalah di dalam darahnya ya, keturunan yang seniman ya, keturunan orang-orang yang seniman teman-teman. Sangat kreatif dan sangat menyukai muzik. Bottom of the deck di sini kita ada travelling lightly. Simplify your life. Orang ini teman-teman seperti saya sebutkan awal tadi ya, walaupun dia mungkin seorang Prince Charming atau beautiful princess yang berketurunan raja, tetapi dia menjalankan hidupnya sederhana seperti orang kebanyakan, orang biasa. Sangat simple. Jika kamu melihat mungkin hanya mengenakan t-shirt, seluar jeans, seluar yang biasa ya, dan mungkin memakai menyandang beg yang seperti ini. Seseorang yang sangat berjiwa petualangan, menyukai kebebasan dan sangat suka travelling. Dia betul-betul berjiwa bebas dan walaupun usianya sudah meningkat tua ya, dia masih suka travelling ke sini sana. Dia tidak suka dikekang dan jika dia mendapati kamu ya, mungkin mempunyai persamaan sepertinya, ini akan menarik orang ini ya, jauh lebih dekat kepada diri kamu kerana mempunyai persamaan yang sama. Seseorang yang sangat ingin ya keluar ke negara orang, mungkin beberapa di antara dia tidak pernah menaiki penerbangan ya, tidak pernah travelling, tetapi mempunyai hasrat ini. Dan dia percaya ke depannya nanti keinginan ini bakal terlaksana. Baik teman-teman, kita ke tema readingan hari ini setelah melihatkan energy C dia. Apakah tawaran cinta buat dirimu? Nah, kita cuba lihatkan ya. Saya akan menggunakan dua tarot card yang berbeza di sini untuk menarik energi yang berbeza ya. Kita gunakan dua tarot card ini. Kita mulakan yang berwarna biru ya. Whisper of Love Oracle card, dan kita cuba lihatkan apakah yang ingin dia tawarkan kepada kamu. Seseorang yang baru menyadari sebenarnya walaupun kamu tidak mengekang ya, dia menjalankan kehidupannya seperti biasa, berjiwa bebas ke sana ke sini. Orang ini sering on off dengan kamu, datang dan pergi. Apakah yang sebenarnya ingin dia tawarkan kepada kamu tanpa pengetahuan kamu? Look to your inner strength. You are stronger than you realize. Saya lebih melihatkan kad ini ya seperti kekuatan diri dan kekuatan sebuah cinta. Orang ini seperti merasakan ya, sangat ingin memiliki kamu. Itu yang saya tarik dari kad ini ya. Benar-benar ingin memiliki kamu, tetapi pada waktu yang sama saya menangkap energi seperti rintangan yang sangat besar yang memerlukan segala tenaga, kekuatan untuk dilihat secara dalaman. Nah, mungkin beberapa di antara kamu ya sedang berdiri dengan hubungan yang benar-benar jatuh cinta, tertarik dengan seseorang, tetapi hubungan ini amat menyakitkan, menguras tenaga, membuatkan kamu benar-benar depresi. Kerana kamu tahu ya dengan dia, mungkin kerana ada perbezaan ini ataupun rintangan ini, kalian mungkin tidak dapat bersatu. Seperti cinta yang tidak memiliki ya satu sama lain. Dan daripada kad ini juga ya, saya menangkap orang ini benar-benar ingin memiliki kamu. Dia merasakan kamu adalah orang yang tepat, tetapi dia tahu ya, seperti harus merentasi ya gunung ganang ini untuk benar-benar mendapatkan kamu. Maka dia harus menggunakan kekuatan dirinya, kekuatan hatinya ya, mengharungi semua ini. Miracles and blessing. Everything. Kenapa mereka harus membuat tulisan yang sekecil ini ya? Everything has its gift. Begitu kecil ya tulisannya ya. Teman-teman, ini seperti blessing in disguise ya. Sebuah keberkahan, kelimpahan yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Sebenarnya kamu dengan dia mungkin ya ditemukan bukan saja kerana saling jatuh cinta. Alam semesta membuka jalan ini bagi kamu bertemu dengan orang ini kerana ada sebab-sebab tertentu. Ada keberkahan, kelimpahan di sebalik semua ini. Walaupun mungkin ya beberapa di antara kamu terpaksa ya berdiri dengan cinta yang bersegi-segi, cinta yang penuh dengan rintangan ya. Wow,
Saya terbuka untuk hanya tarik kad ini ya ketika terbuka tadi ya. Tawaran cinta dari orang ini, walaupun cinta ini mungkin berisiko ya. I love you. I love you ya. Teman-teman, saya sukar untuk melihat tulisan kecil ini. These are powerful words ya. Benar ya teman-teman. I love you ini adalah sebuah ayat yang sebenarnya sangat kuat maksudnya. Dan tetapi sayangnya kebanyakan kita ya di hari ini, di zaman ini menggunakan I love you ini seperti tidak ada makna ya. Di sini orang ini teman-teman sangat sukar mengekspresikan perkataan ini kepada kamu, apatah lagi untuk mengakui apa yang sedang dirasakan kepada kamu, seperti menafikan ya yang dia sebenarnya mencintai kamu. Saya merasakan orang ini ya, walaupun mungkin sudah lama berjalan bersama kamu, tidak pernah mengungkapkan perkataan ini. Begitu sukar untuk dia ekspresi. Saya tarik yang seperti itu. Dia cenderung menunjukkan perasaannya melalui muzik, tetapi tidak akan mengungkapkan I love you terang-terangan kepada kamu. Nah, energi ini juga mungkin ya, bukan untuk semua orang, beberapa ya. Saya merasakan dia tidak pernah mengungkapkan ini, sama ada ini hubungan baru atau seseorang yang sudah kamu kenali. Ataupun ini mungkin mantan isteri atau suami ya. Dia jarang menggunakan perkataan I love you ini, tetapi sebenarnya dari hatinya yang paling dalam ya, apa yang ingin ditawarkan kepada kamu adalah sebuah kegembiraan, kebahagiaan. I love you, rasa cinta. Tetapi entah kenapa ya, daripada 3 kad pertama ini menunjukkan ada sesuatu yang tidak terlaksana. Ataupun berjalan setengah jalan. Maksudnya, ketika bernikah ada sesuatu yang berlaku, tidak lama setelah bernikah mungkin ya, seperti kahwin kontrak teman-teman, setelah setahun 6 bulan berpisah. Maka ada sesuatu yang tidak terlaksana dengan baik. Tawaran cinta, kamu sesuaikan dengan kondisi kamu masing-masing. Di sini ada love endures ya, bertahan demi cinta di sini ya. Orang ini ingin menawarkan banyak perkara kepada kamu, dan untuk 3 kad pertama ini jika tidak terlaksana, masing-masing ya seperti terpaksa menahan. Beberapa di antara kamu ya, mungkin ini sudah lama dan kamu sudah move on, dia sudah move on, tetapi dari hati kamu dan hati si dia sepertinya masih bertahan, masih memikirkan satu sama lain walaupun sudah sekian lama. Seperti bertahan dengan rasa cinta ini. Nah, mungkin beberapa di antara kamu sudah bernikah ya, sudah berjalan dengan orang lain, tetapi kamu tidak pernah melupakan si dia. Kerana orang ini ya benar-benar ingin menawarkan cinta dari hatinya yang tulus ya. Tetapi sayangnya ada rintangan dan halangan ya, perjalanan yang benar-benar rumit ya, di perhubungan kamu dan dia. Dan orang ini tidak pernah ya mengungkapkan I love you, aku cinta padamu, terang-terangan ya. Dia tidak akan mengungkapkan 3 patah perkataan ini. Tetapi kamu yakin, kamu tahu, dia tidak akan sebarangan mengungkapkan kata-kata yang indah ini. Tapi kamu yakin dan tahu dan pasti dia mencintai kamu. Kita lihat lagi menggunakan kad yang berbeda. Apakah yang ingin ditawarkan kepada kamu? Wow, teman-teman, desire. Ada keinginan ya, ada hasrat. Keinginan, hasrat yang besar, yang seperti jikalau berbalik kepada kad di sini teman-teman ya, hasrat yang tidak berjaya digapai, impian yang tidak terlaksana, dan sehinggalah saat ini ketika readingan ini dilakukan, orang ini sangat berhasrat dengan kamu dan mempunyai keinginan yang besar. Masih ada chemistry, masih ada passion. Dia masih ingin menawarkan hatinya. Dia masih ingin berhasrat ya bersama kamu. Tawaran cinta daripada si dia. Nah, jikalau hubungan ini tidak mempunyai sebarang kerumitan, hubungan yang memungkinkan, orang ini masih berhasrat dengan kamu, cuma ada kalanya dia mungkin ada sedikit insecure, tidak mahu terus-terusan ya, dengan terus terang memberitahu kamu dicintakan kamu, cuba bermain seperti hide and seek dan tidak berterus terang, tetapi mengungkapkan rasa cintanya melalui sebuah muzik ataupun dengan cara lain. Bukan secara berbicara secara direct dengan kamu ya, tetapi dia mungkin menghantar signal-signal lain yang ingin menawarkan cinta agar hasratnya, keinginannya terlaksana. Kita lihat lagi ya. Wow, ini bersebelahan dengan desire teman-teman. Attraction bersebelahan dengan keinginan dan hasrat ya, ketertarikan. Wow, orang ini sangat benar-benar ya tertarik akan diri kamu.
seperti sudah jatuh ke perangkap cinta kamu ya. Dia begitu tertarik dengan kamu dan sehinggalah detik ini dia masih tertarik dengan kamu. Dan mempunyai keinginan yang besar ya terhadap diri kamu. Dia sangat tertarik mungkin dengan wajah kamu. Dia merasakan kamu memiliki wajah yang sangat cantik. Jikalau kamu seorang wanita yang menonton, jikalau kamu seorang lelaki yang menonton, sesuatu tentang wajah kamu yang ingin dia sentuh. Mungkin ingin memegang wajah kamu ya. I don't know, I get that kind of picture ya. Saya menangkap gambaran yang seperti itu. Sangat tertarik, maka dia kerana ada ketertarikan ini teman-teman, dan ada kegairahan ini, dia masih ingin menawarkan perasaan, hati, badan dan segala-galanya kepada kamu. Kita tarik satu kad lagi ya. Wow. Orang ini juga sangat tertarik akan kebijaksanaan kamu. Dia merasakan jika digandingkan ya, digabungkan kebijaksanaan kamu seperti satu level dengan dia, satu kepala. Nah, ini yang membuatkan dia ya tidak akan berhenti untuk menawarkan rasa cinta kerana ketertarikan ini bukan sahaja secara fizikal, secara emosi, tetapi juga secara intelektual. It's like a whole complete package. Ini membuatkan orang ini agak sukar ya. Jikalau hubungan ini mempunyai rintangan dan halangan, agak sukar untuk dia ke lain hati. It will take a long time teman-teman. Jangka waktu yang sangat panjang untuk dia jatuh cinta dengan orang lain. Ini agak sukar untuk dia move on, maksud saya ya. Ini adalah tawaran cinta yang ingin dia berikan kerana masih ada ketertarikan, keinginan hasrat yang besar, dan dia merasakan dia harus bersikap bijaksana ya dalam menanggapi semua ini agar tidak ada yang terluka nanti ya. Transition, wow. Peralihan teman-teman. Transition ini seperti satu transformasi, peralihan ya. Sesuatu yang akan berubah. Sesuatu yang ingin dia tawarkan kepada kamu menurut bottom of the deck ini adalah sebuah perubahan secara besar-besaran. Jika digabungkan semua ini sesuatu yang tidak terlaksana, dia ingin mewujudkan ini. Dia akan cuba melaksanakan ini. Maka akan ada perubahan besar ya yang bakal berlaku dari orang ini. Nah, kita cuba lihatkan ya. Entah mengapa teman-teman ya, saya juga menangkap sedikit energi ya daripada kad yang diletakkan di sini barisan pertama ya. I don't know you guys, kadang-kadang tidak perlu melihatkan simbol dan kata-kata, saya hanya menarik energi yang masuk. Orang ini sangat memproteksi kamu. Dia ingin melindung kamu ya. Melindungi kamu seperti ingin menjadi bodyguard kamu ya. Seperti seorang bodyguard dan ingin melindungi kamu. Seperti jikalau dia seorang lelaki yang sedang kita bincangkan, dia ingin menggunakan seperti hero ya, ingin menjadi seorang hero kepada kamu dan ingin memproteksi diri kamu dan ingin menjaga dan membelai kamu dengan baik. Ini adalah sebahagian daripada tawaran cintanya. Saya menangkap energi yang seperti itu. Bukan itu sahaja teman-teman ya. Daripada kad-kad ini juga saya merasakan orang ini, jikalau dia mungkin lebih tua dari kamu atau sepantaran umurnya, dia seperti ingin memberikan bimbingan, ingin mendidik ya. Mendidik, is that the right word? Ingin membimbing kamu teman-teman seperti itu ya. Saya tidak pasti ya jika saya menggunakan perkataan yang tepat. Ingin memberikan sebuah bimbingan, like giving you a guidance. Dia cuba menjadi seperti sosok pelindung buat diri kamu dan juga membimbing kamu ya ke arah yang lebih baik. Itu yang ingin dia tawarkan daripada hatinya. Baik teman-teman, kita gunakan tarot card ini dan kita lihatkan dengan lebih deep lagi. Apakah lagi yang ingin dia tawarkan kepada kamu atau berikan kepada kamu berlandaskan perasaan-perasaan ini ya, berlandaskan perasaan-perasaan cinta ini. Apakah sesuatu yang lain, yang lebih deep lagi yang ingin dia tawarkan selain daripada apa yang sudah saya jelaskan tadi? Kita cuba lihatkan di sini ya. Apakah tawaran cinta lain yang ingin dia berikan kepada dirimu? Selain daripada ingin menjadi seorang sosok pelindung yang menyayangi kamu, mencintai kamu, memproteksi dirimu dan juga turut membimbing kamu, apakah lagi yang ingin dia tawarkan? Kita lihat dengan lebih deep lagi ya. Apakah yang ingin dia berikan ke kamu berlandaskan perasaan cinta ini? Seseorang yang begitu tergila-gilakan kamu. Nah, mengapakah dia tergila-gilakan kamu? Wow, Six of Pentacles. A beautiful card ya. Kita buka lagi teman-teman ya. The Fool. Wow.
Wow, Queen of Cups. Kamu sangat mendukung dia, teman-teman. Ketika dia ingin hidup bebas, berjiwa petualangan, ke sana kemari, banyak travelling, kamu seperti mengikuti rentak si dia. Dia mendapat gambarannya, kamu tidak mengekang. Kamu memberikan ruang. Kamu sangat bersabar. Itu lebih tepat lagi. Kamu really put up, ya. Sama ada kamu suka ataupun tidak, kamu seperti memainkan permainan ini, mengikuti rentak si dia. Kerana kamu sebenarnya kamu sangat mengalah di dalam hubungan ini. Kerana kamu sangat mencintai orang ini, maka kamu biarkan. Kamu berikan ruang, maka dia merasakan ada keseimbangan dengan kamu, membuatkan dia sering-seringan dapat menjadi dirinya sendiri. Dengan kamu, teman-teman, ya, orang ini tidak akan putus asa, ya, untuk datang dan pergi kerana kamu sentiasa ada buat dirinya. Ketika kamu tidak ada, dia akan galau, berfikiran atau merenungkan kamu, dan saya merasakannya ini membuatkan dia ingin menawarkan lebih daripada sebatas emosi, ingin melindungi kamu. Dia juga seperti ingin mendapatkan penghasilan yang baik agar dia dapat membahagiakan kamu dari segi material, ya, seperti membelikan kamu sesuatu, mengeluarkan uang untuk kamu, membantu kamu, support kamu jikalau kamu kekurangan keuangan, mungkin memberikan kamu sedikit uang untuk memulakan sebuah perniagaan, ataupun untuk kamu yang merasakan dia pernah banyak, ya, mengambil uang daripada kamu. Sebenarnya, teman-teman, apa yang tidak kamu ketahui, dia mempunyai cita-cita, ya, sebenarnya untuk mengembalikan semua uang-uang ini. Kerana orang ini mulai jatuh cinta dengan kamu. Bukan saja mulai jatuh cinta, dia mulai tergila-gilakan kamu kerana segala kebebasan yang kamu berikan kepada dirinya. Orang ini merasakan dengan lebih tepat lagi, dengan kamu dia dapat bergerak bebas. Tidak dikekang, tidak dikontrol. Kamu benar-benar seperti memahami, ya, kondisi si dia. Nah, apa yang tidak dia ketahui adalah sebenarnya kamu banyak mengalah. Banyak put up with his or her attitude, ya. Kamu seperti banyak memberikan ruang, berjalan mengikuti rentak si dia. Kerana kamu tahu jika terlalu mengekang, kamu pasti akan kehilangan orang yang kamu cintai. Nah, ketika kamu melakukan ini secara perlahan-lahan, dah sering memberikan ruang, teman-teman, ya, membuatkan kamu menjadi tidak sedar kamu semakin berjauhan dengan si dia. Sebab kamu sering-seringan memberikan ruang, memberikan kebebasan. Nah, tanpa disedari, kamu semakin hari semakin jauh. Beberapa di antara kamu di sini semakin hari semakin jauh. Nah, ini membuatkan orang ini pula kembali menyedari akan perasaannya. Apa yang sudah dia hilang. Kebebasan ini hanya dapat dinikmati ketika dia bersama dengan kamu, tidak dengan orang lain, ya. Kerana kamu merupakan pendengar yang baik. Kamu sangat penuh dengan keprihatinan, ya, kepedulian. Dan saya merasakan orang ini seperti entah kenapa, saya menangkap energi seperti ingin berusaha, membuat sesuatu yang baru, sesuatu yang mungkin berisiko untuk mendapatkan keuangan yang lebih. Hanya untuk membalas budi kamu. Maksudnya apa, teman-teman? Orang ini tahu diri, ya. Dia mungkin akan melakukan sesuatu yang agak berisiko. I don't know, you guys. Investasi, berjudi, gambling hanya untuk mendapatkan uang yang besar agar dia dapat pulangkan uang-uang yang pernah dia ambil dari kamu atau ingin membantu kamu. Saya tidak tahu, teman-teman, ya. Kita lihat lagi, ya. Apakah lagi yang ingin ditawar kepada kamu, teman-teman, ya? Di sini ada The Hierophant. Wow. Kamu tahu, teman-teman, orang ini juga banyak mempelajari daripada kamu, ya. Dia menjadi lebih dewasa, King of Cups. Orang ini sebenarnya mempunyai kestabilan emosi yang luar biasa kerana dia seorang sosok yang sudah agak berusia. Maka dia tidak akan sebarangan bertindak seperti seorang anak-anak kecil, ya. Apapun itu difikirkan secara matang. Di sini, teman-teman, dia tahu dan sedar, ya, apa yang dia ingin berikan kepada kamu sebenarnya adalah sebuah komitmen, keseriusan. Ini adalah tawaran cinta daripada si dia buat kamu. Ingin berkomitmen dengan kamu, tidak mahu bermain-main. Kerana dia tahu, ya, agak sukar bertemu dengan seseorang yang seperti kamu, yang banyak memberikan dia ruang. Dia ingin berkomitmen dengan kamu. Tetapi sepertinya di dalam pembacaan hari ini, kerana ini adalah general reading, ada hubungan yang tidak memungkinkan. Nah, ini yang membuatkan orang ini pasti, ya, bukan saja tergila-gilakan kamu, tetapi dia akan memendam rasa cinta ini sehinggalah hari tuanya. Dan perasaan ini tidak pernah berubah untuk kamu. Sekurang-kurangnya, ya, saya boleh berkatakan ini. Sampai mati sekalipun, teman-teman, dia akan tetap menyayangi diri kamu. Cuma orang ini, ya, semakin menua, teman-teman, dia semakin beribadah, kuat beragama.
Dan walaupun ada nafsu-nafsu tertentu, ya, godaan-godaan tertentu, dia cuba sedaya upaya, ya, dengan kehadiran The Hierophant menunjukkan cuba sedaya upaya melakukan sesuatu itu dengan cara yang betul, dengan cara yang tidak menyakiti orang lain, merusakkan rumah tangga orang lain contohnya, dan melakukan sesuatu yang bercanggah dengan agama. Tetapi sesuatu yang ingin dia tawarkan kepada kamu dengan lebih deep lagi, sebenarnya ada keinginan di hatinya, ya, untuk melawan arus, merentangi, ya, gunung ganang ini hanya untuk datang kepada kamu dan bernikah dengan kamu. Itu sebenarnya tawaran cinta dari orang ini. Dia tahu sebenarnya, teman-teman, jikalau dia ingin bernikah, jikalau dia ingin berkahwin, ya, kamu adalah orang yang dia inginkan. Tetapi di sini dia terpaksa menggunakan kematangan. Dari segi usianya, dia seorang yang, walaupun dia sensitif, teman-teman, ya, orang ini sangat sensitif sebenarnya, mudah tersinggung, berjiwa sangat lemah lembut, ya. Mungkin some of them are defined feminine, ataupun dia memang sangat peka, sangat beremosi ada kalanya, mudah merajuk, mudah ngambek, ya. Tetapi kerana kematangan usianya, maka perasaannya begitu deep dan dalam, direnungkan baik-baik ketika dia merajuk, begitu, ya. Maka itu yang saya sebutkan tadi, ya, kepastiannya orang ini akan menyayangi kamu buat selama-lamanya, walaupun dia tidak dapat memiliki kamu. Tawaran cinta yang lebih deep lagi jika saya lihat kepada semua kad ini, teman-teman, sebenarnya dia ingin menikahi kamu. Tetapi di sini juga terlihat dengan jelas, sama ada dia sudah berpasangan, ada komitmennya sendiri, atau kamu yang sebenarnya sudah ada pasangan sah. Nah, bertemu di waktu yang salah, di dunia yang berbeda, tetapi takdir menemukan kamu dengan dia atas alasan-alasan yang tertentu. Ada niat dia daripada tawaran cintanya untuk memproteksi diri kamu, untuk mendidik dan membimbing kamu ke jalan yang tepat. Apakah hasrat terdalam si dia? Sebenarnya orang ini sangat ingin, ya, sering berangan-angan, berimajinasi, ya, dapat bermanja-manjaan dengan kamu, ingin bercanda dengan kamu, ingin melanjutkan komunikasi, ya, jika kamu dengan dia sedang menghentikan komunikasi, ingin curhat setiap hari, sharing of information, ingin sharing lebih tepat lagi sebahagian daripada hidupnya dengan kamu. Dan entah mengapa, dengan kehadiran Six of Pentacles card yang pertama ini juga, saya menangkap, ya, energi ini yang pertama ini mungkin tidak akan resonate dengan semua orang. Saya ulangi, mungkin hanya beberapa yang akan resonate, ya. Selain daripada tawaran cinta ingin bernikah walaupun ada rintangan, perbezaan dan halangan, beberapa di antara orang ini, ya, mungkin juga turut menawarkan peluang pekerjaan kepada kamu. Mungkin orang atasan yang membuka ruang untuk kamu bekerja atau memperbaiki kondisi keuangan kamu dengan menawarkan bantuan pekerjaan. I don't know, guys. Jangan tanya saya, Kak, bagaimana Kak tahu, ya? Saya tarik daripada kad-kad yang terbuka ini. Kerana Six of Pentacles ini, teman-teman, ya, banyak meaning, maksud di sebalik kad-kad ini sebenarnya, ya. Dan saya menarik sebahagian kecil kamu bertemu dengan dia, apa yang ingin dia tawarkan kepada kamu adalah bantuan untuk mendapatkan sebuah pekerjaan yang baik. Mungkin orang ini pergi mencari kerja untuk kamu, kerja yang baru, atau berkenalan dengan orang lain, atau introduce, ya, recommendation. Recommendation itu apa? Seperti membuka jalan, ya, bagi kamu berkenalan dengan orang lain, bagi mendapatkan pekerjaan yang baik untuk kamu, seperti itu. Sama ada bekerja dengan dirinya ataupun orang lain. Ada keterbukaan sebuah peluang pekerjaan. I don't know. Ini sebahagian daripada apa yang ingin dia tawarkan kepada kamu agar kamu dapat memperbaiki kondisi keuangan kamu. Baik pulih, ya, naik taraf. Nah, ini dari segi keuangan. Selain daripada emosi, rasa cinta, kegairahan ingin bernikah dengan kamu, dia juga seperti membuka sebuah jalan bagi mendapatkan pekerjaan. Mungkin recommendation, teman-temannya, memperkenalkan kamu dengan seseorang yang boleh membantu kamu mendapat pekerjaan atau sumber pekerjaan yang jauh lebih baik seperti di luar pulau, di luar kota. Nah, ini juga termasuk, ya, di tema readingan hari ini, tawaran cinta dari seseorang yang tergila-gilakan kamu. Kerana dia sangat concern, ya, sangat mengambil berat akan masa depan kamu. Mungkin kondisi keuangan tidak begitu baik, maka dia cuba mendapatkan peluang, ya, bagi diri kamu mendapat pekerjaan yang baik. Mungkin di luar pulau, di luar kota. Nah, ini termasuk dalam kategori tawaran cinta. Kerana dia melakukan ini
berlandaskan apa? Perasaan cinta dia ke kamu. Maka bantuan seperti ini, tawaran pekerjaan contohnya, tetap jatuh dalam kategori tawaran cinta. Orang ini bukan membantu kerana sebatas membantu, kerana dia ada perasaan untuk kamu. Ada feeling, ya, involvement of emotion dekat sini, kegairahan, ketertarikan, chemistry, jatuh cinta, tergila-gilakan kamu dan ingin membantu atas atau berlandaskan perasaan cinta ini. Kita lihat lagi, ya. Dan saya dapat merasakan orang ini tidak akan melupakan kamu, ya. Perasaan ini sangat dalam, teman-teman. Wow, 8 of Wands. Wow, ini sangat lucu, ya. Ketika dia memeluk haiwan kesayangannya, ya. Apapun haiwan kesayangan si dia, ya. Dia akan seperti memeluk kamu, teman-teman, ya. Ya, 3 of Pentacles. Ini yang saya sebutkan awal tadi, ya. Sumber pekerjaan yang baru yang memerlukan kerjasama beberapa pihak, ya. Mungkin dia seperti membuka jalan agar kamu berkenalan dengan beberapa orang rakan-rakannya, agar kamu dapat bekerjasama dengan mereka, memulakan sebuah perusahaan. Seperti kolaborasi, teman-teman, ya. Bekerjasama dengan orang lain dan menghasilkan penghasilan yang baru buat diri kamu. Nah, di sini juga ada tawaran keuangan, ya. Maka orang ini membuka sebuah peluang, ya, bagi kamu memperbaiki kondisi keuangan kamu. Dan saya merasakan ini semua, ya, peralihan ini akan berlaku dengan cepat. Peralihan ataupun pertukaran energi, perubahan ini, ya, akan berlaku dengan cepat tanpa kamu duga. Sesuatu ini seperti diusahakan oleh orang ini, mungkin juga beberapa di antara kamu tanpa kesedaran kamu. Mungkin it's like a surprise, kerana dia ingin menawarkan sesuatu yang sangat baik, ya, peluang yang terbuka buat diri kamu, maka dia mungkin akan surprise kamu, ya, tanpa kesedaran kamu. Dan semua ini akan berlaku dengan agak cepat ke depannya. Dan kamu akan dengan cepat beradaptasi dengan orang di sekeliling kamu dan mampu bekerjasama dengan baik. Dan kemudiannya akan mampu membuktikan bahawa kondisi keuangan kamu tidak semestinya sentiasa berada di tahap bawah, ya. Akan ada perubahan yang baik. Kerana di sini orang ini juga turut membantu, memberikan semangat, membuka jalan, ya, agar kamu dapat memperbaiki, menaik tarafkan kedudukan kehidupan kamu saat ini, ya. Jikalau kamu merasakan, tidaklah Kak, saya tidak mempunyai pekerjaan, saya masih lagi struggling, maka akan ada bantuan. Selain daripada tawaran cinta, orang ini akan cuba membiarkan kamu, ya, berkenalan dengan orang-orang di lingkungan pertemanannya, dan kamu dengan dia akan seperti bercampur gaul dan mengenali orang lain yang kemudiannya akan membuka pintu menawarkan pekerjaan yang baik. Sesuatu yang sama ada pekerjaan ataupun apa saja, ya, yang memberikan peluang kepada penghasilan, sumber penghasilan yang baik. Dan ini akan berlaku dengan cepat, teman-teman. Saya merasakan tahun ini, ya, di 2023 ini, untuk kamu yang sudah lama struggling, akan ada pembuktian. Sesuatu yang sudah lama kamu tunggu, ya. Ini adalah buah daripada kesabaran, doa-doa kamu. Dan kerana selama ini, teman-teman, walaupun mungkin, ya, di kehidupan yang seperti ini, kamu turut bersabar dan membantu apapun yang boleh kamu bantu di sini. Maka alam semesta sudah memerhatikan, ya, kebaikan kamu. Maka ada jalan yang terbuka untuk kamu daripada tawaran cinta si dia ini. Bottom of the deck di sini, teman-teman, ada 9 of Cups, ya. Teman-teman, setelah semua ini selesai, ya, kamu akan seperti gambar ini. Kamu mungkin akan membawa kucing peliharaan kamu, ya, ke tempat yang seperti di tepi pantai, ya. Kamu dapat menarik nafas, relax. Kamu akan mempunyai kepuasan emosi, mengetahui bahawa kondisi keuangan kamu sudah semakin pulih, tidak terpuruk seperti dulu. Walaupun progres itu perlahan, tetapi pasti. Kerana akan ada bantuan, ya, bukan sahaja tawaran cinta dari orang ini, tetapi mengenali orang ini juga seperti membuka jalan kepada tawaran pekerjaan dan penghasilan. Di sini kamu akan benar-benar berpuas hati. Baik, teman-teman, zodiak yang terkuat terbaca hari ini adalah Cancer, Aquarius, Taurus, Pisces, Sagittarius. Itu yang paling kuat dalam pembacaan hari ini, ya. Dan juga ada kehadiran zodiak lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo, Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius. Dan di sini yang tidak terlihat, ya, sepertinya yang tidak terlihat adalah Gemini, Libra, Aquarius.
Tidak ada SWOT suit di sini ya teman-teman. Ataupun saya terlepas pandang. Ya, tidak ada ya. Tidak ada Gemini, Libra, Aquarius. Tetapi teman-teman, jangan terlalu bergantung kepada zodiak sign kerana setiap kartu ini akan mewakili energi sahaja. Dan zodiak-zodiak ini hanya merupakan energi sahaja. Baik teman-teman. Okey, setelah mendengarkan tawaran cinta dari orang ini, kita cuba dengarkan ya. Mungkin ya, malaikat pelindung kamu, leluhur kamu, malaikat yang menjaga kamu, yang sentiasa memberikan kamu cahaya ya, petunjuk. Kita cuba lihatkan, dengarkan daripada nasihat mereka. Apa yang harus kamu lakukan? Bagaimanakah kamu harus bereaksi ya, tindak balas daripada pihak kamu kepada tawaran cinta daripada seseorang ini. Nah, sebelum saya membuka kad ini teman-teman, di sini ada jawapan yes and no. Nah, di sini kerana ini adalah pembacaan umum, maka saya tidak tahu apa yang kamu tanya. Ini akan terpulang kepada soalan kamu masing-masing. Jikalau ada yang terbuka yes atau no di sini, maka ini menjawab apa yang kamu ingin tanya. Melalui pembacaan hari ini, kamu sediakan soalan di kepala kamu. Jikalau saya membuka kad ada yang terbuka yes atau no, itu menjawab soalan yang kamu tanya. Jikalau ada kad yang terbuka yes atau no, saya tidak akan membacanya lagi. Kerana yes atau no itu sebenarnya menjawab soalan kamu. Nah, soalannya, apa pula yang akan berlaku jikalau ada yes and no at the same time? Maksudnya ketika saya membuka kad ini, ada jawapan yes dan ada jawapan no. Nah, ini tertakluk kepada soalan di hati kamu. Apa yang kamu tanyakan? Jikalau kamu merasakan ada seperti sesuatu yang mengganggu hati kamu, mungkin jawapan itu adalah di antara ya dan tidak. It depends on you, tergantung kepada kamu. Ataupun di antara yes and no, kamu sebenarnya dapat merasakan ke arah mana yang lebih. Begitu ya. Ataupun apa yang ingin malaikat pelindung ini memberitahu kamu adalah jawapannya 50%, 50%. Kalau ada yes and no at the same time, pada waktu yang sama. Jikalau hanya satu yang terkeluar, mungkin yes ataupun no, itu adalah jawapan kepada soalan-soalan yang kamu fokuskan ini di dalam pembacaan ini. Nah, saya akan berikan kamu sedikit masa sementara saya menjelaskannya. Kamu cuba fokuskan di fikiran kamu soalan apa yang ingin kamu tanya berlandaskan kepada tema readingan hari ini. Segala sesuatu ini yang ingin dia tawarkan kepada kamu. Nah, kita akan cuba membuka kad-kad ini ya. Ingat pesanan-pesanan saya tadi. Jikalau ada yes atau no, itu adalah jawapan buat soalan kamu. Tetapi jika yes and no keluar dua-dua, mungkin ya jawapannya adalah 50%, 50%. Begitu teman-teman ya. Dan kita lihatkan ya. Sediakan soalan di fikiran kamu. Mungkin juga yes and no ini tidak akan keluar. I don't know you guys ya. Kita cuma lihat ya. Kerana ada yes and no di dalam Angel Answer Oracle card ini. Okey, kita akan lihatkan. Apakah petunjuk yang ingin diberikan oleh malaikat pelindung, leluhur kamu, penjaga kamu ya, sebagai sebuah bimbingan ke arah hubungan ini? Ask for help from others. Beberapa di antara kamu disarankan, jika kamu seperti berbelah bagi, setelah mendengarkan readingan ini, kamu masih tidak pasti, ask help from others. Maksudnya, cuba meminta bantuan dari orang sekeliling kamu. Cuba dapatkan saranan daripada orang di sekeliling kamu. Nah, di sini ada jangan terburu-buru. Ketika kamu mencintai seseorang secara meledak-ledak ya, wait. Maksudnya apa teman-teman? Walaupun kamu sudah kurang sabar ya, inginkan sebuah jawapan, penjelasan, menurut leluhur dan malaikat pelindung, kamu harus sabar menanti demi mendapatkan sebuah keputusan yang jelas. Di sini teman-teman saya tidak pasti sama ada yes and no itu akan keluar ya. Kita cuba lagi ya teman-teman. Apakah nasihat daripada malaikat pelindung? Saya akan buka satu kad lagi yang terakhir dan saya tidak pasti sama ada jawapan yes or no ya. Terhadap soalan yang kamu ingin tujukan hari ini ya. Nah, di sini don't stop. Teman-teman, kamu harus sabar menanti dan jangan menghentikan segala usaha yang sedang kamu jalankan saat ini. Continue to be positive, bersikap positif, optimistik ya, bersikap optimis dan dengan cara ini teruskan usaha kamu. Don't stop.
apa pun yang sedang kamu jalankan saat ini ya, don't stop, cuba berusaha dan pasti akan membuahkan hasil. Wow, setelah saya memberikan penerangan ya, sepertinya tidak ada jawapan yes or no. Kita lihatkan the bottom of the deck. Kerana kad ini saya tidak mahu membuka banyak sebenarnya ya. Di sini kamu harus meminta bantuan dari orang sekeliling kamu, mungkin mendapatkan nasihat dari orang tua ya, seseorang yang lebih arif ya akan permasalahan yang sedang kamu hadapi, dan kamu harus sabar menanti. Jangan bersikap terburu-buru, walaupun mungkin ya beberapa di antara kamu sudah menanti bertahun-tahun lamanya. Don't stop. Jangan putus asa kerana kamu sudah menanti begitu lama, sekian lama dan tidak mendapatkan sebuah keputusan. Kerana the best is yet to come. Yang terbaik pasti akan muncul. Jangan lupa kita ada kad peralihan di sini. Transition, sesuatu yang akan berubah. Teman-teman di sini, wow. Bottom of the deck akhirnya ya. Keluar jawapan ini teman-teman. Dan angel ini, bidadari atau malaikat ini memegang dua cahaya yang begitu terang di sini ya. Cahaya ketulusan dan juga sesuatu yang berwarna orange ini lebih kepada emosi, sensualitas seseorang ya. Seperti keinginan, hasrat. Saya merasakan ini energi yang sangat baik ya. Berlandaskan warna cahaya ini. Dan saya merasakan seperti seseorang yang mencintai kamu dengan tulus. Sama ada kamu ataupun orang ini ya mempunyai aura healing yang sangat baik, seorang empath, sering memberi. Kamu tidak kira ya sama ada kamu sering dipersalahkan, tetapi kamu tetap biarlah dipersalahkan walaupun kamu sedar kamu tidak salah sebenarnya. Hanya supaya dapat mendamaikan situasi, walaupun kamu yang dipersalahkan, kamu menjadi mangsa contohnya, tapi kamu membiarkan sahaja. Kerana kamu ingin mendamaikan situasi. Kamu mungkin seorang empath atau dia mungkin seorang empath. Yang pasti, cinta secara tulus. Ada aura healing yang baik. Nah, terbuka juga akhirnya ya, kad ini ya. Kad yang di bottom of the deck. Apa sahaja soalan yang kamu tanyakan. Saya tidak tahu teman-teman ya. Apa pun soalan yang kamu tanyakan, jawapan daripada malaikat pelindung is yes. Now, I don't know guys. It could be something hurtful, something happy, terpulang kepada soalan yang kamu acukan tadi. Saya akan letak ini di tengah ya, kerana akhirnya terbuka juga jawapan ini. Kerana saya hanya membuka 3 kad di atas. Baik teman-teman, kita lihatkan kad yang terakhir akan saya buka untuk pembacaan hari ini. Setelah mendengarkan daripada malaikat pelindung dan leluhur kamu, kita dengarkan pula pesanan-pesanan hatinya ke kamu detik ini. Seseorang yang tergila-gilakan kamu, sangat menyayangi kamu, sehinggalah ya saat menua nanti ya, ketika tua, dia masih memegang perasaan ini di hatinya. Orang ini sangat deep teman-teman. Rasa sayang dia kepada kamu ini adalah rasa sayang yang sangat dewasa, sangat matang. Dan cinta itu sangat deep, ingin memproteksi kamu. Walaupun mungkin ya dia akan kehilangan kamu, mungkin kamu jatuh ya ke tangan orang lain, bernikah dengan orang lain. Walaupun dia sudah semakin hari semakin tua, dia tetap menghormati, menyayangi kamu. Saya tidak tahu bagaimana untuk mengekspresikan apa yang saya rasakan ya. Baik teman-teman, kita dengarkan pesanan-pesanan hatinya ke kamu detik ini. Bagi menutup ya readingan hari ini. My feelings for you are real. Wow. Entah apa yang kamu tanyakan tadi teman-teman, jawapannya adalah yes kepada soalan yang kamu acukan. And my feelings for you are real. Ini energi cinta tulus yang saya sebutkan tadi. Ketulusan hati, ketulusan cinta dari orang ini. Mungkin dia tidak mampu ya melawan segala rintangan, obstacle yang ada di hubungan ini ya. Mungkin perbezaan dan sebagainya, tidak mendapat dukungan. Tetapi apa yang dia rasakan kepada kamu itu adalah kebenaran. Kebenaran yang terungkap melalui bacaan hari ini, tawaran cinta dari seseorang yang tergila-gilakan kamu, mempunyai perasaan yang tulus kepada kamu. I'm hoping so much to see you again. Nah, untuk kamu yang pernah bertemu dengan orang ini ya, mungkin akhir-akhir ini terdapat sesuatu yang mengganggu, kamu dengan dia tidak dapat bertemu atau ada salah satu dari kamu yang membatasi pertemuan. Tidak mahu lagi berusaha untuk bertemu. Ini membuatkan dia benar-benar ya merindukan untuk bertemu, atau untuk kamu yang tidak pernah bertemu hubungan sebatas di media sosial, saya sangat berharap, I'm hoping so much, sangat berharap to see you soon, mungkin untuk bertemu semuka dengan kamu
buat julung kalinya. Nah, teman-teman, saya juga dapat merasakan ya, daripada kad ini beberapa di antara kamu ya pernah tulis di kolom komentar, Kak, tolong ya pamerkan wajahmu. Teman-teman, di sini saya sering tidak mempamerkan wajah saya. Kenapa, teman-teman? Kerana saya tidak seindah yang kamu sangka ya. Nah, di sini saya tidak cuba merendahkan diri. Saya seseorang yang sangat very expressive dan saya menerima seadanya. Hakikatnya saya tidak cantik, teman-teman. Maka saya hanyalah rupa paras saya biasa-biasa saja. Kamu boleh melihat ya, saya berkulit hitam manis. Saya tidak mempunyai ketinggian ya. Saya hanya 5 feet 2, 158 cm. So, I'm quite short. Saya tidak cantik. Maka jikalau kamu ingin bertanya, Kak, tolong pamerkan wajahnya. Saya agak minder loh, teman-teman ya. Kerana saya memang tidak cantik. Dan saya menerima diri saya seadanya. Nah, di sini ya, orang ini sangat ingin bertemu dengan kamu, ingin melihat kamu secara 3D. Maka sangat berharap ya, dapat bertemu kembali dengan kamu atau dapat bertemu buat julung kalinya. Buat pertama kalinya ya, untuk kamu yang mungkin hubungan sebatas di media sosial, tidak pernah bertemu, long distance relationship ya, dan sebagainya. I wonder what you are doing right now. Ada energi penasaran ya dari orang ini yang bertanyakan apakah yang sedang kamu lakukan detik ini. Mungkin kamu sudah lama tidak mengabari si dia dan ada sikap penasaran ingin mengetahui ya apa yang sedang kamu lakukan. Saya seperti tertarik 2 kad, if I'm not mistaken ya, sebentar. Ya, saya tertarik 2 kad, kita buka saja. You are my angel. Kamu adalah malaikat, bidadariku, my hope, harapanku, and please be patient with me. Kamu ini, teman-teman, seperti seorang malaikat, seorang bidadari, dan merupakan sumber harapan bagi si dia. Please, dia memohon ya, agar kamu bersabar dengan dirinya. Please be patient with me. Ada banyak perkara yang perlu dia langsaikan ya. Ini terpulang kepada kedudukan dia, mungkin status ya, perbezaan status di antara kamu dengan dia. Apakah dia seorang yang sudah bernikah, ada keluarga, ataupun kamu yang seperti ini atau kedua-duanya yang memerlukan banyak kesabaran bagi menjalankan hubungan ini ya. Dia menganggap kamu sebagai bidadari, malaikat si dia. Dan dia berharap dan memohon kamu dapat bersabar. I keep giving myself excuses not to contact or go near you. Nah, ini sering-seringan berlaku kerana dia sering-seringan seperti memberi sebuah sebab ya bagi tidak menghampiri kamu, tidak kontak kamu duluan, kerana mungkin orang ini agak seperti mungkin dia seperti kurang yakin, teman-teman ya, untuk memulakan sebuah komunikasi duluan ataupun ingin memperbaiki semua ini ya, seperti ada insecurity dari dirinya yang membuatkan dia sering-seringan ya menunda ini. Ketika ingin mendatangi kamu, memberikan sebuah kabar, dia sering menunda ini. Bottom of the deck. Wow, can you please be mine? Teringin ya, ada hasrat ingin memiliki kamu tetapi tidak kesampaian. Dia bertanya, teman-teman ya, seperti sedang berhalusinasi ya. Apakah kamu boleh menjadi miliknya? Can you please be mine? Nah, teman-teman, jikalau ini adalah hubungan yang melelahkan, ya, menyakitkan, saya tidak menyarankan kamu menanti orang ini yang tidak pasti ya. Kerana daripada kad yang tegak ini, saya sudah menangkap energi seseorang yang sering menunda-nunda ya. Kerana dia mungkin ada perkara yang perlu dia selesaikan. Nah, ini memerlukan kesabaran kamu. Jikalau kamu merasakan lebih baik kamu move on, maka kamu move on. Tetapi jika kamu merasakan kamu ingin menanti orang ini, maka orang ini memohon agar kamu bersabar ya. Hubungan ini sepertinya memerlukan banyak kesabaran. Itu energi yang saya tarik ya di pembacaan hari ini. Baik, teman-teman, kita lihatkan kepada initial yang hadir di dalam pembacaan hari ini. Di sini ada huruf A, alpha, ada huruf K, kilo, ada huruf V, Victor, ada huruf U, uniform, ada huruf B, Bravo, E, Echo, I, India, dan D, Delta. Ini saja initial yang saya tergerak ya untuk membukanya. A, K, V, U, B, E, I, D. Baik, teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Bagi menjawab ya, apakah tawaran cinta dari seseorang yang tergila-gilakan kamu? Teman-teman, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat,
God bless you all. Keep spreading the love, you guys. Salam sayang dari saya, and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.